Akciğer hastalıkları başlıca astım, bronşit, göğüste su toplanması, nefes darlığı, kist hidarik, plörezi, verem, zatürreden oluşur. Akciğer hastalıklarından en sık görüleni astım ve kuahtır. Akciğer hastalıkları olan hastalar genellikle solunum yoluna ait şikayetlerle doktora başvururlar. Akciğer hastalıkları arasında sık görülen astım, akciğerdeki hava borularının daralması sonucunda hastanın nefes alıp vermekte zorluk çekme durumudur. Bazı insanlar toz, kıl, aspirin gibi şeylere karşı alerjik yapıdadır. Hassas oldukları bu maddelere maruz kalma sonucu gelişebilen astım krizi, akciğer hastalıklarından sık görülen astımın bazen ilk bulgusu olarak karşımıza çıkabilir. Evet, akciğerimizi tertemiz yapmanın yöntemlerinden bir tanesi. Akciğerleri yeniden doğmuş gibi yapmanın yanı sıra çocuklardan yetişkinlere kadar çeşitli faydaları vardır. Sizler için hazırladık. İşte faydaları. Akciğer kanserine karşı etkilidir. Çocuklarda oluşan alerjik astımı önlemeye karşı bulunmaz bir nimettir. Balgam söktürücü özelliği vardır. Özellikle sigara içenlerde güçlü bir balgam söktürücü özelliğine sahiptir. İshali tedavi eder. Kolesterolü düşürür. Soğuk algınlığını tedavi eder.